Oke, ini kenarinya. Nah, tuh, alhamdulillah burungnya udah mulai besar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua. Selamat malam teman-teman, sahabat, sedulur, pecinta burung finch Indonesia. Pada malam ini perkenalkan, saya Fuad yang punya Fuad Bird Farm atau di channel saya Fuad JDB. Pada malam ini saya akan berbagi pengalaman kepada teman-teman terkait dengan cara awalnya iseng-iseng menjodohkan burung blackthroat dengan kenari. Awalnya saya tidak berpikir itu akan berhasil, tapi sejalannya waktu ternyata berhasil juga. Alhamdulillah, silangan yang pertama saya antara burung blackthroat dan kenari itu membuahkan hasil. Telurnya ada 5, yang jadi cuma 1, tapi tidak apa-apa ya, itu wajib disyukuri karena percobaan saya di dalam menyilangkan burung blackthroat dan kenari. Sebelum menyilangkan burung tersebut, saya sudah menyilangkan burung red siskin dengan kenari, atau yang nama anakannya mule red siskin. Nah, teman-teman perlu diketahui bahwasanya untuk mencoba itu tidak usah ragu-ragu atau berpikir negatif, bisa tidak saya ini mencoba. Tapi yang penting, yang pertama menurut saya, pengalaman dari saya itu, yang pertama niatkan dalam diri bahwasanya saya pengen mencoba menyilangkan burung blackthroat dan kenari. Yang kedua yaitu dari indukannya. Burung blackthroatnya bagus, ditambah si kenarinya birahi. Yang ketiga dari faktor perawatan, bisa dari faktor penjemuran pada waktu penjodohan, faktor dari makanan, dan yang terakhir menurut saya dari faktor dari atas. Intinya segala sesuatu pasti dari Allah yang telah menentukan apakah berhasil atau tidaknya. Nah, teman-teman, sebelum lanjut ke pengalaman saya ini, saya akan menyeduh teh hangat khas dari Poci dari Ngawi. Tapi saya beli ini bukan di Ngawi, tapi belinya di waktu saya jalan-jalan ke Kuci Tegal. Mari kita simak, coba ya. Santai dulu sambil menikmati harum dan hangatnya teh. Alhamdulillah. Lanjut ke pembahasan tadi, bahwasanya jika teman-teman ingin mencoba menghilangkan burung blackthroat dengan burung kenari, pesan saya jangan ragu-ragu, tetap semangat. Nah, saya di sini biasa tahap penjodohan kandang 2 blackthroat dan kenari kita dempetkan setiap hari melalui penjemuran minimal 1 jam kalau sayap ya, karena saya kan
selain ternak burung bekerja juga, jadi saya ada waktunya cuma hari Minggu. Untuk hari Minggu saya jodohkan, saya kasih air dingin buat mandi itu, dan jangan lupa kasih sawi hijau yang masih segar. Nah ini, jangan sampai sawi yang udah kuning ataupun yang udah layu teman-teman berikan untuk burungnya, nanti kasihan burungnya tidak akan berproduksi secara bagus. Selain sawi hijau atau sosin sama aja ya. Yang kedua, jangan lupa telur puyuh. Telur puyuh kita beli langsung dari peternak atau dari toko atau kios. Pastikan telur puyuh yang akan diberikan kepada burung harus selalu segar, artinya setiap pagi harus direbus kemudian diberikan, besoknya diganti dan berikan yang masih segar lagi. Selain sawi dan telur puyuh, ada juga pakanan khusus. Nah ini yang jadi ribetnya, karena ada dua burung yang berbeda akan dimasukkan nanti di dalam box ternak. Jadi satu akan black throat, satu pakan kenari. Nah, jadi biasanya kalau kita jodohkan black throat ya cukup satu, tapi karena ini ada dua burung maka kita harus ada dua pakan yang berbeda, satu untuk black throat, satu untuk kenari. Jangan lupa, jangan sampai hanya dikasihkan pakan kenari, nanti kasihan yang ininya gak ada pakannya. Setelah pakan kita sediakan tempat sarangnya, nanti bisa pakai rotan atau pakai batok. Kalau saya pada ternakan kali ini pakainya batok ya. Karena apa? Karena menurut saya murah, beli cuma 3.000. Nah jadi ya, batok jangan lupa sebelum masuk ke ternak kita cuci dulu bersih sabun, terus kemudian kita jemur agar kutu-kutu yang ada di batok ini hilang. Dan dalamnya jangan lupa dikasih serat nanas ataupun dari daun cemara. Kalau saya pakainya daun cemara karena kebetulan daun cemara ini banyak ya di lingkungan saya, jadi saya memanfaatkan limbah yang ada. Nah, dan setelah cemara teman-teman bisa di atasnya dikasihkan tisu sobek atau kapas, itu tergantung teman-teman ada aja, tidak dipatok. Yang penting kalau begitu saja boleh, dikasih kapas atau dikasih koran, kasih tisu boleh ya. Yang penting memberikan kenyamanan pada burung yang akan kita ternak. Untuk pemakaian kandang ternak, saya di sini tidak memakai kandang box yang dari cetak ya, tapi saya memakai kandangnya cukup pakai kandang soliter nomor 2 yang besi buat lakbet. Kalau teman-teman ada itu, nanti saya sistemnya samping, belakang, atas dikasih bekas spanduk, artinya menutupi dari kandang tersebut agar burung tersebut itu nyaman ya, tidak diganggu oleh binatang lain, misalnya dari cicak, tikus dan yang lainnya. Usahakan kandangnya tidak tersemuti, karena pengalaman saya pernah anakan burung senger ya, karena tidak diberi bawahnya dikasih oli, akhirnya anakan umur seminggu tewas dimakan, dikebutin semut. Nah itu paling penting. Kenapa? Karena nih, telur puyuh yang akan mengundang semut. Jadi jangan lupa kandangnya harus bebas dari semut.
Terus pertanyaan, gimana untuk cahaya? Nah, cahaya bebas, boleh memakai cahaya bohlam kuning atau bohlam putih. Kalau saya sendiri memakainya bohlam putih ya, bohlam putih yang 3 watt. Itu lumayan praktis, tidak terlalu terang, tapi lumayan cukup untuk buat burung. Harganya murah kok, harganya kalau di sini di Indramayu cuma 5.000 ya. Bohlam putih LED itu 5.000. Alhamdulillah kuat sampai berapa tahun ya, sampai 2 tahun sekarang. Selanjutnya teman-teman perlu diingat, kalau saya secara pribadi, kalau saya masih adat ketimuran ya, artinya di dalam penjodohan itu, penjodohan burung yang akan kita jodohkan itu biasanya di hari Jumat. Kalau saya misalnya, kalau saya sebelum berangkat kerja, saya ambil burung pheasant dan kenari, saya rendeng ya, dempetin 2 kandang ini. Nah, seperti itu. Terus kalau ada waktu pulang kerja sore ada cahaya ya saya jemur sore dan seterusnya. Dilihat jika nanti posisi antara kenari dan pheasant sudah berbagi makanan, sudah begini ya, ataupun burung kenarinya udah ngibir, nah maka dengan segera langsung disatukan di kandang ternak. Jangan kelamaan, takutnya kalau kelamaan nanti si kenari malah nyaman di cepuk. Nah itu biasanya kena kelamaan. Pastikan biasanya kalau kenari itu birahinya kalau antara 3 hari sampai 6 hari. Beda dengan pheasant. Kalau pheasant lumayan lama, apalagi dengan jodohan yang baru, wah itu lumayan lama ya, harus sabar. Nah, biasa setelah kita masukkan ke kandang box, jangan lupa sawi, telur puyuh, tulang sontong atau grip itu harus ada. Dan pastikan telur puyuh, air minum, dan sawi setiap hari harus diganti, biasa garam. Kenapa? Karena kita aja kalau makan sayuran atau buahan yang segar bakal jadi bagus manfaatnya, tapi kalau udah busuk itu tidak suka, sama seperti burung ya. Karena apa? Karena perawatan burung sama dengan perawatan kita. Selanjutnya, kalau saya pemakaian sistemnya sistem kawin cabut ya, artinya kalau kenari sudah menelur kisaran usia 5-7 hari, maka pejantan burung betot saya ambil, saya jauhkan dari burung kenari. Tujuannya apa? Tujuannya karena nanti si pejantan burung tersebut akan saya kawinkan lagi dengan yang lainnya, jadi begitu. Jadi menghemat ya, tidak usah bisa satu, tapi itu bebas, tergantung teman-teman bagaimana seleranya. Boleh sampai diloloh dari indukannya boleh. Nah ya, kalau saya di sini untuk sistem lolohannya untuk anakan, saya sendiri menggunakan dari indukan, bukan dari saya. Kenapa? Karena saya repot dengan kerja ya, dari pagi pulang sore, jadi waktunya itu susah. Jadi saya untuk anakan itu diloloh oleh indukannya. Biasanya kalau kenari itu umur 2-3 minggu biasanya itu sudah mulai sudah mulai terbang dan mulai nangkring dan belajar makan telur puyuh. Nah, ingat, yang perlu diingat bagi teman-teman yang ingin memasang ring pada anakan burung blacken, itu sebutan blacken ya, sebutan anakan pheasant dan kenari, itu usahakan memakai ring, kalau saya ring pheasant ya, ukuran 2,2 atau 2,5, itu pada usia burung memasuki usia
4 sampai 5 hari ya. 4 sampai 5 hari burung tersebut kita ambil, lalu kita pasang ring. Jangan lupa di dalam ringnya kita kasih baby oil ataupun minyak agar si kaki tersebut jangan sampai luka. Seperti itu ya. Kalau sudah seperti itu, anakan sudah bisa makan sendiri, maka kita ambil ya, atau kita panen. Lumayan ya, biarpun satu tapi bahagia karena bisa menghilangkan antara burung blackthroat dengan kenari. Nah, hasil anakan burung blackthroat dan kenari, atau biasa kita sebut burung black can tuh. Wah, ekornya ada kuning-kuning ya, punya mirip seperti indukannya. Oke. Terakhir belum ya, saya belum mengenalkan burungnya. Yang saya gunakan di sini burung blackthroat Botswana. Perjalanannya untuk kenari perempuannya saya memakai kenari lokal, itu warnanya hijau botol, hijau kuning-kuningan, itu yang saya gunakan. Alhamdulillah mau kawin. Bagi teman-teman semuanya yang ingin mencoba, jangan ragu-ragu ya, tetap semangat. Jika gagal, ulangi lagi. Jika ingin menanyakan terkait masalah penjodohan burung blackthroat dan kenari, mangga bisa komentar di kolom komentar ya, mangga boleh saja. Ataupun kalau yang ingin via WhatsApp, mangga nanti saya akan share WhatsAppnya. Nah, mungkin sekian saja karena waktunya mau isya ini ya, setelah isya, jadi saya cukupkan. Terima kasih bagi teman-teman yang telah melihat video saya. Jangan lupa di akhir video ini teman-teman like ya, jangan lupa like, komen, dan subscribe. Agar apa? Agar untuk kemajuan channel ini. Saya ucapkan terima kasih. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum